Sesekali batuk memanjang. Sekian lama batuk berkumandang, berdekuh-dekuh memecah hening. Perit terguris lendir pekat, mewarna ruang warna kerongkong. Memagar sabar bisa bertahan, sesak dada menahan nafas. Segala petua dicuba, sumbangan sahabat dan taulan. Memecah buntu bertahta, tiada juga nampak reda. Sayupnya makin memanjang, mematah ikhtiar dan usaha. Musim yang tiada tertanggung, ramai juga yang menanggung. Ada kalanya bagai bermusim mengiramakan senandung, harusnya segera dibendung. Lalu mencari akan penawarnya, klinik RM1 yang teragung. Biayanya murah, mungkin beruntung. Sebotol ubat telah terlangsung. Moga mereda, dekuh makin bersambung. Mana bisa ikhtiar terhenti, mengadu pula pada farmasi. Senyum melebar lebih berseri, biayanya lebih tentulah pasti. Katanya ubat ini amat garanti, dipesan pula berkali-kali. Kurangnya sembuh, datanglah lagi. Batu ini berbunyi masih serupa, walau penawar bertukar rupa. Sejenak muhasabah temui jawab, penyakit itu menghapus dosa. Bila dekuhnya kian reda dan hati makin lega, tika ujian dugaan itu, aku makin pasrah padanya.